YouTube along penang an YouTuber atum amethang personal life alam ta chethan. Personal life alam pu amat girlfriend, boyfriend, kopine relation kedo alam pu kali de. Alangtum hobbies, aim, passion, love, hate, favorite lahaihui. Lahaihui alam si kachepaklang video form pen. Seta lahaihui alam pen padet si ne abangke eson alam than chotpo. Lake hate, I am only hate. Ne kopima hate alam ansi chepaklang chot nadi. क्योंकि मैं इस मार्केट में हेट का वायरस फैलाना है। Hate labangke ne kelang selet nei lapen ne karju selet nei alam. Subscribe to my YouTube channel. Laso alam ningjelo pulote video content destroy det titi. Ko-an lone amazing content kaselam seta subscribe to my YouTube channel pu pen lote content destroy det titi. Non het lang ne YouTube channel akimi kachetong. Akimi ke kalilo, 7000 plus subscriber do-etlo. Oh, Karbi Arleng a-channel lo ta subscribe do nangpo. Amatsi video langle ako amatsi subscribe dundetlo. Amatsi video langlo. Video penang anso kelang aphi ke subscribe to my YouTube channel. A YouTube channel le video sita kelang pajoji. Subscribe to my YouTube channel pu amat unsubscribe lo ne. Unsubscribe chot kali, block la block chek anlo. Lason vet alam ajoine lo. Block chek ne. Son jeplang le kamura. This is my most hateful thing on YouTube. Now this is about YouTube. Now come to Facebook. Lata YouTube along pen le Facebook along damnang. Labangso video nangkeklang lake YouTube along. Bonsitame kachethang dam abangke Facebook along. Non malom la Bikram lapen Jirmanen aphoto penang an viral lo. Di? Kalima. Chinine. Non ana chinine lang ve. Laso arjan atum heko. Laso photo post Facebook along viral re. Oh, lason apotlo. Lahai lapu lapa chot ke non ke thang alam avelo. Lapu lapa le tovar along, hithi along ningke skirt akethi, pant akethi, kachingthang hai tangdet le, lasi lahaihui ke future proof lo. Arjunon, jongsi lahai actor actress atum lason klemlo pulote chethang opo. Lapen akangtui angdeng anta ledunpo. Now let me tell you a choti story. Nisha Guragen aphan chini ma? Jongsi chinine pulo tangte Google along langdetnon. Nisha Guragen komatlo? Alang ke Instagram reel star. Alang Instagram along a-followers kachepa-ongji aphan pura a-boyfriend pen mek kejangrap a-video pa-viral lo. Lapen labangso video viral dun aphi Instagram along live vanglo. Lapen labangso video along abangke neveklo pu chethanlo hadak. La itum along ason ra ahok vekvek ta kali pu chekrong thebe kali. Hala abangke chethan daklo. Lasi labangso video komat mat along ma kedo delete etnon pusi alang toi thuronglo. Sitame a-video abangke non ara dolang he, reel te theklongji. Lapuson son a-star dopiklang. Latum ke kali de anta. They are doing such a wonderful job. Pu anvet le, pu an an nangji he. Anparke langme-o pu. Non abang langdam thunang lake Bollywood news. Labangke June 25 arni alam. Bollywood nathu pen. Bollywood nathu pen kachethang klong King Khan AKA Shah Rukh Khan. Twitter along tweet lo, Deewana a-film ningkan 31 pleng-etlo. Lasi halaso along 31 minute angbong komat matsi kopine karjudunji aning kehang do pulote arjudun longlo. Lasi inut arloso abang arjudunlo. Sir, I am pregnant with twin babies. Lasi nephan hirjume nangpidunnon, ne Jawan lapen Pathaan pu amen irpo. Lasi Shah Rukh Khan reply dunthulo, all the best. Bonsitame amen abangke mesen ason le irdon. That's all for today.